Teiso vi we, Niepuu Jisu Khrista za nunu, kenei salam pie kikru peteko kelhou la shüya. Ukepenuopfü jadu do puo, uko rügo kela sa la vorshüte. Süla Kepenuopfü thezieya. Thie ha Niepuu zhau late süla kikru pete keze di, Kepenuopfü kerüsuo kehou sü sedalietuo mu, Kepenuopfü bu thie rei kikru nu ba di japie kikru tsü di, kikru bu ketho mu ruopfü nunu Kepenuopfü rüsuokelie shülie thenyü, kecha shülietuo. Tei peso gei ketuo, kemesa kerhei Kepenuopfü, n kekhrie ngukemezhie n ketsi kevi kezhako la kethezie khapie n tsüya we. Voketa jadu donu rei no hieko rügo kela se vorshü, süla n thezieya. Siro thie Niepuu Jisu hieko la kijü nu vor di siashü di rheila sekelie teiso rei ngu lalie di, kikru pete rei keze di n mhodzü nu vor di n rüsuozhie. Kepenuopfü, no rübei rüsuojakecü Kepenuopfü le. Theziekecü pfüshükecü sü n rübei zo le Kepenuopfü. No ja u ngokecü Kepenuopfü le. Süla hieko thetse theru khapie n tsüya. Hieko nu ketso di n rüsuoya. Hieko n za kielazhie Niepuu. No rei vor hieko mehoshü, japie hieko tsü di, thie ha rei Niepuu hieko bu ketho mu ruopfü nu n rüsuo di n za shü kemeyiekelie tei shü thenyü. Japie kikru puo puo kecü nu shüshü mu, kerheiro puo puo kecü tsü di, peteko bu n kerüsuo u nou mu u neikelie shücie. Siro, Kepenuopfü, thie ha World Sunday School Day sü la vor hieko tsoliete. Süla hieko kepethako mu nhicunuoko la rei hie n thezieya. No kerheiro ha de puo khapie hieko tsüshü. Siro kepetha rei kevitho kro puo khashü di, uko bu nhicunuoko tahi tarho se sir di n khrüprei nu shüliekezhüko la hie n thezie we Niepuu. Mu teisozhau ze di n za nu japie nhicuko mu kepethako tsüshüya. N theja keviu pie uko shü penyishücie. No peso geinu kevor n mhasi khapie uko tsücie. Uko bu, uko kelhou nu, no uko mia puo kecü la kedipuo rhü pezie shi, süu si di sünu lhoushüliekevi, no kesi kele khapie uko tsücie. Siro kekhrie kemesa Niepuu, keshürho keshürhei theja, kenei nune theja, kishükinyi theja, kemephrü kemerhü theja no khapie hie nuonuoko tsüshülie, sidi uko bu sir di n zapu kevimia shücie. Siro no japie kepethako rei tsü di, n mhasi kesu se di uko bu nhicuko tahi tarholiekevi no theja sü pie uko gei shüshülie. Shüke shihie di nhicuko tahi tarholiekevi no theja sü rei khapie uko gei shücie. N kemesa Ruopfü pie no uko chathalie. Uko ketsü shüshülie, sidi uko bu Ruopfü chatha nunu nhicunuoko khruohikelie shücie. Hieko la viketuoko no si, süla no mia puo puo kecü la viketuo kesepie mia puo puo kecü tsücie. Mu mia puo bu rei no puo la kesekeshü va zhowa molie thenyü. Siro kekhrie kemesa Niepuu, thie kikru puo puo kecü keze di n kerüsuo nu krotho kezhü hau nu, no kikru nu ba di zayie shülie. Hieko bu thetse theru pie n tsülie, hieko bu n thezielie, hieko bu n rüsuolie, mu hieko bu n za pu pezha pu kerükriekelie shülieketuo la no n kemesa Ruopfü pie hieko khruohishücie. Kerüsuo nu mhatho kekreikecü shüketuo peteko rei khapie n peleshüya. No japie kerheiro puo kecü tsüshü di, japuko se di n zayie shülie mu kerünyü pete bu theja ngukelie shücie. Kenourhei di Jisu hieko kelakelieu za se di cha we. Amen. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di u kehoumia peteko kelushüya. Kijü pete nu penyilieyakezha teisozha kemeyietho puo, World Sunday School Day thie la vor nko tso la thate, Niepuu pezie we. Teisozha kemeyie hau nu kenei se di nhicuko petso pekreishüya. Thie nko vor kese kengulie mota zo shierei kecha nu nieko la cha si baya zo we. Nhicuko bu a ki vorlie mu uko kha hiecie, Ukepenuopfü kedie hamhie kecüko vie zocü la. Thie dieliekeviu rünyü mu si morosuotho keba la puo sü nhicuko te. Teigei kedi nu nuo hakoya ha kezhatho di kiekelieko we. Thie nko hau rei le kesa lashütuo khe. Tsiedo puotei kemeyie hau nu nko keze di Kepenuopfü rüsuo mu puo tshelietuo. Kethezie khakeshü se di puo care nu lelie, mu ketshe se di puo za tshelie. Nko tsie keze di Dieliekevi tsalida khu 41 kelilietuo khe. Jisu a khrieya, a sü Bible nu silieya. Uko tsie rei keze di, Dieliekevi tsalida khu 136 keli lalietuo. Children will see and learn. Children may not obey, but children will listen. Children will look to you for which way to turn, to learn what to be. Careful before you say, listen to me. Children will listen. Careful the wish you make. Wishes are children. Wishes are children. Careful the path they take. Wishes come true, not free. Free, free. Careful the things you say. Children will listen. Careful the things you do. Children will see and learn. Careful the wish you make. Wishes are children. Wishes are children. Careful the path they take. Wishes come true, not free. Korinthmiako kerieu 13, puo tsü gei tsayo, kekhrie, a themia, morei teigei dieliemia die pulie zorei, kekhrie ba moro a mese, kekreikecü pfhe morei thegei khu kejokecü pfhe puo zo. Tsiu a siedzekesi, kepu keko ngulie di, u ngokecü dze pete silie, mu mhaca mhala pete silie rei, morei kijüthuko bu tuorü di talie kevi, kepele ba rei kekhrie ba moro, a kemetho zo. A a vie pete pie mia tsüwa, mu a mo khashü di thekhriwa shierei, kekhrie ba moro a kepra puorei jü. Kekhrie shüge shühelieya, mia ngumezhieya, kekhrie mia ngu puo roya mo, kemelha, mia pese, mia rünyü kemo chüya mo, kethevie chüya mo, puo thuo puo zhazhü pfhüya mo, puo nei mo mhaitaya mo, morei mia puo gei kesuo puo chüshü rei, pie puo nu chü se tuoya mo. Kekhrie kesuotsa puo nei monyü kethotsa puo nei tuoya, mha pete nu a dielo chütuoya, mha pete pele, mha pete merü, mu mha pete nu hielieya. Kekhrie mhakipuorei jütalie lho, siedze die kepu ba rei süko jütatuo, pfhe kekrei se die pukelie ba zorei süko jütatuo, mhakesi die ba rei sü ba motatuo. We zayo puo rübei siyakezha zo, mu siedzekesi die rei zayo puo rübei pukezha zocü la. Derei vilo tsokecüu vor ro tsikemo ba sa motatuo. A nhicu ki nhicumia mhie diepu, nhicumia mhie mhale, mu nhicumia mhie mha medo. Derei a phichülieketa sie, a nhicumia zho süko khawate. We cie khrova puo nunu ngumerü di nguya, derei khunhie mhodzü kengutuo. A cie sikebau we zayo puo rübei zo, derei Ukepenuopfü a silo tso kebatuoi a rei khunhie we silo tsolietuo. Tsiu kepele, kemerü mu kekhrie se hako batuo, mu süko donu kezhatho sü kekhrie zo. Korinthmiako kerieu 13. Keneimia se pete kelushüyawe, siro World Sunday School tei hanu, keneimia se nhicunuoko mu kepethako kelu pekreishüyawe. A tsie hakia nu ketho die, uko kepethapfü lesson nunu phrü kezashülietuo. Kerieu Mark thuthe 10 khuso 13 nu ke 16 ketso. Mark thuthe 10, khuso 13 nu ke 16 ketso. Puo tsügei cayieu, Jisu japie nhicunuoko ketsü. Süsie mia Jisu bu nhicuko bieshünu di nhicunuoko kro puo ze puo ki vor, derei pethakelieko süko kerhieta. Derei Jisu sü ngu di puo nei mota. Sidi uko ki, Nhicuko bu a ki vorliecie, uko kha hie, Ukepenuopfü kedie hamhie cüko vie zocü la. A nieko ki pu toushütuo, kehoupuorei nhicunuomia yopuo tuoi Ukepenuopfü kedi lielie kemo sie, puo sünu lelie kenjü zo, sita. Süsie puo nhicuko tupielie, tsiu puo dzie hapie uko gei shü di japie uko tsüshü. Süsie vo di Tsaliko 127, 3 nu ke 5 ketso. Hari, u nuonuo sü Jihova mhaphro zo, nuvü siu sü zhakhra puo zo. U phouko keba ki nuonuoko sü terhü miavimia dzie nu thetsie keba mhie zo. Thetsie se puo bu chupfü kebau, themia süu puo nei baya. Süko kharu nunu ngumvümia rüchü cüki thenga chütalie lho. Tsüketso, Ukepenuopfü bu japie puo die phrükelie peteko mho süshükelieu chüliecie. Jisu Khrista za nu kekhrie kepelemiako pete kelushüya. Mu thie teisozha u keneitho puo World Sunday School Day tsokelie la, Kepenuopfü pezie, nhicuko la teisozha pfheliekelho chü bayakezha tei hau te, derei cithie puorhi krei sekecü puo nunu puotei pevo tuo zhie. Derei puo thuo kehoupuo chüta zorei, Kepenuopfü bu japie nhicuko mu kepethako pete tsüshülie thienyü. Robert Raikes-e teicie 1780 cie Sunday School sede kerietho chüshü. Süla puoe teicie 240 voketa ki, nhicunuomia la nunyü ketho puo se di Sunday School sedeshüwate. Puo nhicunuomia leshü phrülie moketako, factory nu mhachüyakezhamia mu kejü ketsopfhümia nuonuoko, u krünuo jü di merünuomia chü tuoketa kro puo pfhü kengulie di Sunday School yo sedeshü. Hakemhie di Sunday School-e rüli se di kijü pete nu memia vota. Sidi November Niepuu zha kerietho-u se World Sunday School teisozha chüwa. Uko rei sükemhie di, teicie kepra puotei hauha penei tuote. Thie ketso rei, nhicuko pete bu Jisu kepele chau nu, u chathashü morokesuo nunyü kezhathou sü hau zo we. Nhicunuomia mia kenie donu, mia yopuo teicie 12 mhodzü Khrista liepie puo kelakelie chülietaya tsü puya. Hau teiu pie se di Golden Time, suna kemhie puotei kevithoyo idi keriya. Thie kepelemia za 100 donu, za 85 u kelhou teicie 4 nu vo 14 ki Khrista silietaya tsü puya. Kijü nu nuolhou kezapie se chükeshü nu, za puoe nhicunuomia teicie 15 khroko tsü puya. Themianuo puo, teicie 9 lieta tse, puo kemete zhorüli medzeu dzelietaya tsü puya. Teicie 13 süi puo puo rheichie la, mha kekra silietaya, Kepenuopfü silietaya, Satan ba tsü silietaya, Bible ha ketho tuo zo tsü silietaya. Kesie sie kedipuo kelhou puo ba shi tsü, Kepenuopfüe mesa zo kecü, ngukemezhie nunu kelakelie ngukelie, mu Kemesa Ruopfüe kepelemia kelhou nu kedipuo chüshüya shikecü puo silieteya tsü puya. Süla George Barna puoe pukecü, puoca kethou sü, u nuoyo teicie 13 ketso, kedipuo pele vor shi puoe sü pele di, puo kesia zhü tsotuo icü puya. R.S. Lee u nuoyo teicie 7 keriethokoe, puo melou nu nanyü mu kepele medzeu dzelieteya, puotei hayo ha puo kerhei cie la kemeyietho teiu te tsü puya. Mhasidie 22:6, nhicunuomia bu chüshükezhü puo pethashüliecie, puo phichükelie ki sü therhietalie lho ükecü puya. Kidepuorei nhicunuomia bu puotei tuo ki Khrista liepie u vie chükelie hauha morosuokecü meyiethorte shi. Thie u nuonuoko ruopfü kethekie nu kejüluo bata suote, sibaketa sie puotei kevithoko pete votatie. World Sunday School teisozha hau nhie nunu hauha keza lashü nyüte. Nuo puo kidepuorei puo mare ga? Jisue Mathi 18:1 nu pukecü, nhicunuomia bu a ki vorliecie, teigei kedi uko vie zokecü la isi. Mark 9:37 nu pukecü, kehoupuorei a za nunu nhicunuo hikecü yopuorei zelieyakezhamia a zelieya isi. Jisu teiki ketso, nhicunuomia sa phrükemo chü, pethakelieko uko thita, derei hanhie Jisu nhicunuomia thau bie kerükrie seshü. Puo uko kie, uko tupie, mu japie uko tsü. Thie pethakelieko mhie di, u kele, u attitude nu lietho hau phichümia la rübei zo ikecü lekeba chie, mha kipuorei nhicunuomia kepele chatha kemeyie hauha silie kenjü zowe. Ruopfü yopuo ma kere sikemo sie, mha kipuorei nhicunuomia lietho hauha kidepuorei meyie shikecü silie kenjü zo. Nhicunuomia yopuorei Kepenuopfü mhi ki puo ma re thor, mu we puo ma kere hauha sikemo sie, we kedipuo kemhie di, uko la u nounyü morei u nou mezhie parlietuo ga? Tsaliko 127:3 nu 5. Nhicunuomia ha Jihova mhaphro zo le isi. Tsaliko 139:13 mu 16 nu, a chü a phou rüchü tsokemo nu, no a la mharhü se tuote isi. Ezekiel 18:4 nu, mia puonuoko kerheiro kemhie, mia nuonuoko kerheiro rei a vie isi. Mathi 18:1 nu, nieko puorei kecü hako donu puorei bu jüketa puo medo mo, kidepuorei themia nuo puo ma chü penyishü shi. Kethodie nu, u nuonuo chathaketuo mhatho hauha pie supuo peleshü ga? Puo krüu peleshü. Thie Niepuue n le pevi di, kerheiro kidepuo pie n peleshü shi. Teigei kevo chatha kethou pie u nuonuoko kieshülie. Hau leshücie, u nuonuo sü u vie mo, Niepuu u bu uko chatha pie teigei nu shüketuo lietho nunu süyo sü avu peleshü. We teigei kevo nhie mha puorei se vo lho, derei u nuonuoko kicu kidepuo pie u peleshü shi, süko we ze vo di puo mhodzü nu thatuo we. Ezekiel 38:8 nu, no kijü pete phrapie n vie chülie zorei, n nuo ruopfü pejüwa ro kita. Kijü merei huo kekralie lhote, derei n nuo ruopfü pejüwa ro kituo ga? N nuonuoko Khrista si tou bata mo mo ga? Efesako 6:4 nu, siro mia krünuoko, Niepuu puo neikecü tahitarhokecü uko pethaliecie. Pulakeshü 6:7 nu rei, no n petsü se di n nuonuoko pethatuo. No kinu ba tsü rei, cha nu tuo rei, zhü tsü rei, mu sie rei, süko dze putuo zotuo isi. Thie Niepuu kesinuo puo thekie se sieketuoe kinu nunu we. Sunday school kepethamia mha kipuorei mia krünuo sü chülie kenjü zo. Derei lietho hau nu kejiedo di chütuo we. Thie nhicuko la liethomia se sa morokesuo nunyü rei sa pushünyü. Kepenuopfüe nhicunuomiako la puo dream, puo kele mu puo mharhü hauha zha thor ba. Derei süha n sa di chü mokecü sie mha kipuorei chütsolietuo ba mote. Thie nhicunuomia lietho hau nu themia se sa morosuo bi bate we. Lietho hau nu sü, n tei, n zha, n mhaphro, n kishükinyi khashü invest chüshü morosuoya. Derei puo siu, puo zhakhrau we mha kipuorei rakapie se di khrülie kenjükecü kinyi, mu eternal payback hauha ba thorkecü ngulie we. No n thuo profession kehoupuo nu tuoya shierei, nhicunuomia ministry-e mha kipuorei n bu n tho jüketa, pedoketa, mu n selie kenjüketa süsü ba mo we. Mathi 19:20 nu, kijü pete nu vo di zhapu chücie isi, mu die hau bu tsilieketuo la, thehie chü di nhicunuomia ki zhapu chükecü hauha sa kemo sie mha kipuorei chütsolie kenjükecü ngulie. Kekreilamonyü, kijü nu nuolhou kezapie se chükeshü nu, za puoe nhicunuomia teicie 15 khrokokecü la. Thie, Ukepenuopfü kedipuo pfhü ba ga? Kedakrei se tuoketa, nhicunuomia phou kesa special generation puo pfhü ba we. Mu phou kesa sü liro, Khrista kesi krü bu puo krü chü di u nuo chatha se sierliekeliemia. Die ze nu sierkelie, Bible kephrü nu mu kecha nu rei chü se chükeliemia. Dophi nu rei thakeliemia. Kehouki puorei u kelhou pie se puo zhapu chütuo dojü pfü thakeliemia pfhü mu merü ba we. Thie keda se tuoketa nhicunuomia phou kesa hauha pese se sierlieketuo kikru mu kehou nunyü kezhatho puo chü sashü morosuote we. Mharhü kezha hau nu Satan ze di keperhie ba we. Satan-e thie rhei rhie pfü di Khristamia kikruko teshükenie, kikru bie tse bie chashütuo thehie chüthor bata tuo zo. Doni kecü nunu, ketemo se di, u nuonuoko mezalie, uko mezhülie, mu uko pekawata tuo zhüte we. Süla we thie rhorhüpfü di, u pelekeshü ruopfü hakoyo ha rüguo tuo khe. Kikrue shürho keba sie, kehoue shürholietuo. Kikrue shürho keba sie, rünau shürholietuo. Kikrue shürho keba sie, seyieu shürholietuo we. Capimiako 2:10 nu vo 12 nu ngukelie, Jihova sikemo mu puo uko la mhachükeshü sikemo phou kesa puo shierta. Siro Israelmia themiakoe Jihova kengu nu mha kesuo chüta, uko sidi Baal lie chütuota. Mu ukoe Ijipt nunu uko ze parkeshü Ukepenuopfü, uko puonuoko Kepenuopfü khawa. Hau mha kemerie puo mo me? Phou puo nunu Israelmia nuonuoko Jihova rükra mote. Uko keyie pie uko nuonuo tsülie mote. Thie we u nuonuoko, u Sunday school nuonuoko thekielie moketa sie, sodu u kikru nu, u kehou nu, Jihova si mokecü phou kesa puo sierta ro kituo ga? Thie nhicuko lietho hauha le pezhashü mo liro, u nuonuoko rei Israel phou kesau mhie di, Jihova kekhrie kekuo rükra motaketuo re motoi we. Niepuu bu thie teisozha kezha hau ze di, puo ma kenei nhicunuomia hakoha la, nunyü kesa khapie uko tsü lashülie thienyü. Niepuu bu japie nhicunuoko pete tsücie. Amen. Bible nu Jisu u khriecü dze ba, Jisu a khriecü ki die kevi jü. Thekha nu uko keze tsali khu 139 keli lalietuo. Kepenuopfü pezie we, puo tsiedo rei nko donu ba di, uko bu keze kerüsuo mhathochieko chütsi kerliete, mia pete theja ngukelie peleya we. Thela nu nie kikru ze di kechaca hako se chalie di kethezie khapie Ukepenuopfü tsücie, Niepuu bu japie peteko tsüshülie thienyü. Amen.